Kikaptona hi kei gel dan in vang i kilungto nau ka mu in na. Ti jeh hin ipi ham, keima tah in ka thanom in na. Chule i hangsan nau jong, Pathen jal a i hangsan nau jong hi ka mudoh in na. Akipapi mama jing e ti hi ka seinom ahi. Kipa um e, nahung ka mu uvin, nahung a theitui ho ahilou le tui ho nahung hop jong hi na, nampi a dinga pan nalah na lentah ahi in na. Thingbah khat hung khi. Pan nalah na lentah in ka mu in na. Pachatpi na um lheh jing in. Nang mu dan a hi tuni kho i kikap dan u hi, ichan gei eiho langin anom, ahilou le amaho jong in nom am ti hi themkhat nang mu dan a nan sei thei diam? Ano hi amaho jong in no thei dih pouvin na. Eiho dinga chu ga no na ji jong chu um thei pon na. Chua pat a hi amahon in kap mo le eihon kile donbut jing ahin na. Chukhel a chu ga no na ji jong hi aum thei poi na. Amun hi i vet na hile, amaho jong hi iti hung chal got nu jong le, eiho mol chung jep a kipang ahi jeh hin na. Amaho ding hin ahah jep e ti bang hi ka mudol khat ahi. Kipa um e. Na viewpoint jong chu hoitah a, akichen chet a nan sei ahin. Tun thudoh ani che be le hen. Nang hi na kile ding ham ahilou le, apang den dinga nahung ham, uniform lhingsel in nahung in, kikaptona jouse a jong kan mu jin na, na tom ngaina le, nam la na sip keu keu hilou vin, na tom ngaina le, na panlah na hi anasa in athupi in na. Chuche hin pachatna sangtah kan pen. Tuni kho a dinga chu kikaptona view sei ding jong atam be pon, galmun a um ihi jeh in na. TC, nampi a dinga themkhat na message na pe nom um ahile, chomcha min pe pi thei diam? Kei kigelna hin, athua sei lele hi ka sim thei pon na. Athua ka sei le nang toh tei hi ti hi kei kigelna hin na. Chule ala chu simin ka ting, ka in a nop tah in mi boina hepha louvin nom tah in um in nang hileng, mi gel dinga chu ala asim vanga gal le tol jong athei phah lou pi ti mai thei hi na. Hichu ka sim pa chu ka lungthim tong khat a ka sim a, ka pohnatna tah a ka sim ahi jeh chun na. Kei jong ka tha ka jung chik khel a chu ka tha ka jung jong ka pat nom nalai hin na. Chea chu galmun hi ka del ji ahi. Ima bol thei nei hih jongleng na. Taona toh thua phate a kikaptona chu ichan gei dinmun ham ti ho chu na. Pohnatna jal a hi ka kalsonna tah hi pan ka lah ahi na. Hijeh hin ka gel dan in, adih din bang galmun ho, firing mun ho hi ka lhun teng le, i nam sung uva kilungtoh tah a galsat hon pan i lah u hi ka mu chen in na. Hijeh hin ka la la le hin, keima ngaidan in, lamkai khat le ni, akhuti khat ti thu jong chu atah a jou hi vang ka hepon, ka jajap jin na. Galmun a ho hi banga gilkel dangchah tho a sun le jan um louva na. Meichang masanga nang koi kiti lou beh, hichan a pan kila a na. Hiche a langa thugin neo neo kija ji ho ho vang hi nop ka sa pon na. Hijeh hin tuni in ahithei jai le bon, hilai mun a akon ho dinga jong hi i bol thei sun. Ipi ham chatui, theitui, ahilou le, thingkam cha jong i ka hop chu nam na i tohna khat in ka lan na. Hichun tuni a chu kei jong sum ka nei poi, ahivangin bangal jouse chu ka jo lou ding jeh in, ka bangal mun a um ho na. Keiho post mun a um ho beh chu dang nou a, theitui khon khat khat chang le, achoi, adon thei khat le ka tia chu. Ka nei kham kham a kan chu angailutna thil ka bol ahi bouvin na. Sim kham jong chu ahi poi na. Hiti tabang chu ahi in, hichun tua pan in. Amun a hi i um ji lou teng u le, amun lou a um ho hin, i dei dei i sei u hin na. Amun a um ho hin, kilungkhatna le, ahilou thangtomna le, pan kilahna ho hi, ahet ahin na. Akon lou ho hin ahepoi ti hi ka seidoh nom khat ahi. Kipa um e, na phat man lou ta ti si na um te ni pi sa le. Kipa um e. Atua chu, i tua i kihoupi pau hi ahile, galmun tina jong, ama tahsa tah a jong, gam le nam ngailutna hi, ala keu keu a, asim hilou a, ama tahsa tah a jong, duty post tina chia, kap thei ahile, kap ma panna thei tina, pan alah jing nalai hin, ama hi, keima personal in ga sei leng ka ngaisang mama jing in, nampi hi kitah tah a, lunggil a, alungsetna, apohnat ahi ti chu, tuni ti si, Network ve mipi ho, ahilou le ka nam mite ho het dinga deisahna lentah ka nei in, ama tabang hin nam ngailu tin pan la khom soh kei u tin, asunga kitomona, ahilou le deilou ho, asunga kitomona neocha cha um ji ho hi aman jong apon le in, chijeh a chu pon a tah a lam, nam la jong asem a, hichan gei a hi pan alah jing ahi ti chu hetsahna ka hin nei kit u hin tin, tua jong ga vetsah thei dingin, chi bang kal lang i lhun le, nang chi, kei chi, nang chi ti ima umlou a, hitia kilungtoh tah a kipang jing ahi ti chu ka hin seinom hin tin, tun jong kihoulimna bang kal a i toukhompi ho toh, khat toh ani nei be kit nalai u tin, chi TC Network Ground Report hi ni vet jing nalai diu ahi ti chu hetsahna ka hin nei ahi.